130 taka phaio ta, 160 taka. 150 risti na? Thaisomo bwswk kaka? Morok bwswk? 30 taka hinmani. Duita 30? Kaisa 30? Kaisa 30. Morok khe? Borok khe 10 taka rok phano wngnai. Banai khe ba 20 taka, 20 taka phano rikha kaisa ni. 20 taka, 20 taka. Bwswk phai hwnkha? Kaisa tong. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at. Atta. Oh, bo pho de lani hinde. Bo pho no, bo khe lani hinde, bo pho de. Bo khe tamo wngkha da, bo khe drum ai si. Oh. Drum pai. Drum pai. Bo khe thaisomo wngkha bo de. Thaisomo. Yo hum te bi yo. Huk khe biyango khai, yang da. Jang si. Abo khe aini bike no ma song si. Oh. Tam khe oro huk khai rok chalai ma tong khna. Tei kuno income mane hachal bla. Income kwrwi tre. Oh. Huk rok bwswk mano mai bosoro? Mano o bosor ni rok le kwbang khe bisi pa soi tin rok khe mekhe bisi ni rok le maio. Mane tei kuno aswk income kwrwi ta? Tre muha income rok kwrwi. Hingke kaka nok khai omo no? Bono. Taklai se phai kho ang bo gondogol wngwi aini kami solo bo tola hak chem khe wngwi ma para si. Hatharamura Mointang para no bo Kotchomoni para achuni bumung no Kotchomoni para. Moda. O para khai omo no tam hen Montang da ma? Montang. Montang para. Nona sora tana. Montang Nona sora ko jang si. Oro Nona sora hwnwi oro swijak nukta. Abo ko jang thangma. O bare ka naikhlai ka Nona sora twi si. Morsom para hana. Hingke omo khe kaka nok no omo. Ro aini bike ni song phano ro no tongo. Agi khe, agi biyang tongma? Tong ram se. Agi biyang tongma yang se haikha. Ro se taklai se phaio. Aisa ni. Agi khe biyang tongmani? Age ro tongmani bo gondogol o selai paima thangmani. O Lungkai Damsora se tongo. Abo phaiye ani jaga jaga khe phil simi phai msa. Hingke kaka khe chwrai rok tongna ble? Tongo, pajon. Pajon? Bwrwi kwnwi kaiha chwla kwnwi khe pore tongkho. Khe ta o bumani loge o kaiha. Sikla. Biyang rogo pori tongo? Ajang no pore tongo, Damsora o. Oh, ayang o sa sa bo. Samung rok bo sok maya na yang. Maya, samung rok kwrwi. Je huk ba khai chanai no ha, tere muha kwrwi. Hajira khaina phano. Hajira khaina phano kwrwi. Kwrwi ta. Abo jan jan se pailai amtwi no huk wngkha. Jan jan no pailai ya. Hajira than pha se nijer samung se paiya. Oh, oh. Abo di se. Abo no ta. Kosto ta. Kosto. No, jephun, jetin jaga hacham kabya nai. Kuchuk kuchuk ba. Roke. Huk kai biyang kakna, o yang ro no homa. Jang si. Oh, yang ro. Yang bare ka thang. Hingke dorom pai. Telangan ta. Tinan. Koi tala nei. Duita de, tinta de. Ani omo jotoi bwswk phaina laha. Oro no simi khobwi. Bwkha 30, 30 wngkheno sai ya de. Bono 10 taka no rom kha ta bo. 70, 80, 90, 100, 130 taka phaio ta, 160 taka. 160. 30, 30 wngkha. 160 phaita. Joto no mata risdi ta, 150 risdi na. 150 se. Tere 10 taka khai han. Tongde, tongde, kaka. Ebo nono kwlang kha ta do. Tei hwnwi kono income rok source kwrwi hinkhe ba. Kwrwi ja. Kaisa borok twi ya do chwng. Chwng. Omo kaka nwng teisa phalwi rang nadi ta do. Nangya, nangya, twi nadi. Twlang ya chwng. Do, iko kainwi twlang kha. Chwng twlang bo maya bwla.